sizlerle bir tane yapboz oyunu ama biraz değişik bir oyundu. Kolaydan zora doğru gideceğiz arkadaşlar. Ama şunu sıkıyorum. Oyunu buraya. Şuraya. Gelecek. Şuraya gelecek. Bu buraya gelecek. Şuraya gelecek. Şuraya gelecek. Dur şuraya gelecek. Bu buraya gelecek. Şuraya gelecek. Bu şuraya. Bu buraya. Buraya. Şuraya. Bu. Ondan olmuş arkadaşlar. Şu buraya. Arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar biraz olmuş. Yalan söylüyorsun. Hayır, yalan söylemiyorum. Şerefsiz söylüyor mu sana bunları? Tamam mı yalan söylediğin zaman? Evet, ben Mete'yi kıskandırmak için yaptım her şeyi. Kim yalan söylüyorsun sen? Hayır. Ya ben sana her şeyi ispatlamak zorundayım. Tamam, ister inan ister inanma, ben Mete'yi seviyorum. Ben ondan kaçmak için diyorum dedim. O da mı yalandı? Evet. Gözdağı vermiştim. Evlilik konusunda cesaretlendirmek için biliyorum çünkü güvenmeyeceğim. İşe yaradı bak. Bugün bana düştü gitmeme. Sahip çıktı aşkımıza. Aşkın bassın lan sizi. Tamam uzatma. Mete'nin suçu benim yüzümden oldu her şey değil. Söyledim işte ha. Aşkın bassın. Yeter. Yallah. Hadi. Duymuyorsun oğlum. Hadi. Anladın mı? Seni bir daha onun peşinde görürsün. O bacaklarını kırar inledir. İğrençsiniz. Anladın mı düdük? Demir onaylamış bunu. Ama Tuna şirketten aldık biz o planı. İncelemek istemiştir belki. Hayır ben konuşmam. Çok haklıyım dedim. Allah Allah. Şu anda sınırdan tutuyoruz yani. Benimki bu hamurları bize vermedi. Biz de üretime geçelim. Bilmiyorum ne yapacağız. Yani bilemiyorum. Erkan Bey başka bir yerden
akşam kulüpte olacağım ben. Gelin konuşalım orada. Çok anlatmak istiyorum. Benim çıkışta konuşuruz, olmaz mı? Tamam peki. Evet arkadaşlar. Bunun şekli şimdi başka bir tane seçeceğim. Kolay gibi. Böyle işimiz var. Bazen sinirlerimi yapıyorum. Hakkında kahve içtiğinde dertleşiyoruz. Tabii kahvenin 40 yıl hatırı var. Arkadaşlar Senin Çok. sulu göz çıktı. Sahibin nerede diye ağlıyor. hadi yanlışlıkla çıktım artık ondan. Tehlike altındayım. Gel kurtar. Berna, nasıl istiyorsun çocukları? Limonlu istiyorsun, kakaolu mu istiyorsun? Tamam. Berna. Efendim, sorunun cevabı tamam mı? Kakaolu mu istiyorsun? Kakaolu. Arkadaşlar çok karışık. Yaşıyorsun. Ne tesadüf sen de. İçeri almayacaksın. Evet dondum. Geç geç. Uzun süre geçer. Oğlum değil mi lan benim? Ne demezsin? Bana bak. Hala bozum sana haberim yok. Ne oldu lan? Uzun hikaye. Boş ver. Nasıl yani? Ne kadar anlatacaksın? Arkadaşlar bunu Size sorayım. Cansın şey. Ya bırak şimdi işleri. Gel şuraya anlat. Konuşalım oğlum. Ne oluyor? Anlat. Ne oluyor oğlum sana? arkadaşlar Nereden karşı olan istedim. şunu diyeceğim. Biz daha önce de aynı kızın peşinden koştuk. Ama o bizim için bir çeşit oyun gibi bir şeydi. Yani şimdi ne değişti? Ayrıca sen bana bir kere yüzünden ilk defa post atıyorsun. Bir kızın bunlar da. Yani. Bazen bir şey kendince açıklayamazsın.
Gel. Şimdi Hadi ya çabuk çabuk. Ne oldu? Yoğun muydu? Gir içeri hadi çabuk. Hep tutuyor zaten. Nerede? Çalışma odasında hadi. Neler oldu biliyor musun? Soğuk mu? Her şey hallolmuştu. Hani her şeyi temizlemişti. Hani Mete'nin elinde hiçbir şey kalmamıştı. Almış mı? Yılmaz ya. Ben temizlemiştim hepsini. İnanın. Pompalanın da eliyle verdi bana. Annesinin üzerine yemin etti. Çok özür dilerim. Hemen telafi edebiliriz. Yok. Nasıl isterseniz. Tamam çıkabilirsin. Yılmaz. Başkan tarihte arkadaşlar. 5 dakikaydı. Annem işte. Bakıyorum. Arkadaşlar. Böyle. Yapacağım. Şaka gibi. Sen gerçekten ne yaptığını farkında mısın? Ve seninle uğraşacak halim kalmadı. Çıkar mısın? Daha evinde kıvranıp da söyleyemedin de buldun değil mi sen? Evet. Arkadaşlar. Olmaz ha. Hiç güvenemezsin. Neden? Deniz aklını başına al ya. Seçtiği adam Mete. Ne varmış Mete ise? Ya seçtiğin o kim? Efe bak sen ve şu kibrin beni rahat bırakabilir mi artık? Bizimle bir alakası yok. Ne demek istediğini biliyorum. Ama sen bilmiyorsun. Bilmeden de konuşuyorsun Efe. Bak bu işe karışma. Lütfen. Sen benim Mete olmayacağımı nereden çıkartıyorsun? Efe sen zaten ne anlarsın aşkına sevgiden? Arkadaşlar görüşmek üzere.